Juan apostolon mayir qillqatapa. Phisqir jalja. Taqi khititix Jesusan Cristotap iyawski ukaxa, Diosan wawapawa. Khititix awkir munaski ukax, uka awkin wawanakaparux munasirakiwa. Kunapachatix Diosar munasitasampi arsutapar phuqhapktan ukhaxa, Diosan wawanakapar munasitas yatiraktan. Diosar munasiñax kamachinakapar phuqhañawa. Kamachinakapasti janiw ch'amäkiti. Khitinakatix Diosan wawapäpki ukanakax akapacharuw atipji. Iyawsañasasti akapacharuw atipt'ayistu. Khititix Jesusarux Diosan wawapätap iyawski ukax akapacharuw atipji. Jesucristox uma tuqi, wila tuqiw juti. Janiw uma sapatakti, jan ukasti umampita wilampit juti. Diosan ajayupaw qhanañchi, uka ajayusti chiqapawa. Kimsaniw qhanañchirixa, ajayumpi, umampi, wilampi. Kimspachasti mayar tukt'atakiwa. Jaqinakan qhanañchatapsti iyawstanwa. Ukampis Diosan qhanañchäwipaw juk'ampi jilanki. Diosax wawapxat qhanañchatap layku. Khititix Diosan yuqapar iyawski ukaxa, uka qhanañchäwix chuymapankiwa. Jan iyawsiristi Diosarux k'aritjam uñt'ayi. Diosan yuqap tuqi qhanañchäwi jan iyawsatap layku. Aka qhanañchäwix akhamawa: Diosax wiñay jakañ churistu. Uka wiñay jakañasti yuqapan utji. Khititix Diosan yuqapar katuqki ukax wiñay jakañaniwa. Ukampis khititix Diosan yuqapar jan katuqki ukasti, janiw wiñay jakañanïkiti. Aksti Diosan yuqapar iyawsirinakaruw qillqanipxsma, wiñay jakañanïpxatam yatipxañamataki. Diosar iyawsañaw utjistu. Jiwasax yattanwa, jupan munañaparjamatix mayiñän ukhaxa, jupax ist'istuwa. Ukhamat yattan, Diosan mayitasar ist'atapa. Uka kipkarakiw yattan, kuntix mayktan ukax niyaw utjxistu. Maynitix jilapar jiwañar jan puriyir jucha lurir uñjkchi ukaxa, Diosar mayiñapawa. Diosasti uka jilarux jakañ churani, janitix uka juchax jiwañar apkchi ukapacha. Jiwañar puriyir juchaw utji, janiw uka juchatak mayipxañamäkiti. Kunatix jan walïki ukax juchawa, ukampis jiwañar jan puriyir juchaw utji. Khititix Diosat awkinïki ukax, juchan jan sarnaqxatap yattan. Diosan Jesucristo yuqapaw juparux imi, supayasti janiw jupar llamt'kiti. Jiwasax Diosankatas yattan. Taqi akapachankirix supayan apnaqatawa. Diosan yuqapan jutatapsa yatiraktanwa. Ukatsti chiqpach Diosar uñt'añatakix amuyt'ap churistu. Uka chiqpach Jesucristo yuqapampix mayakiw jakapxtan. Jupaw chiqpach Diosaxa, wiñay jakañasa. Wawanaka, k'ari diosanakat amuyasipxam.